А. Акула. Ю-ху! Б. Бегемот. В. Вовк. Г. Гекон. Г. Гава. Кар, кар. Д. Динозавр. Е. Ему. Ну-ка, ни-ка, ни-ка, ну-ка, ни-ка, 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 Є! Єдиноріг! Же! Жираф! Зе! Зебра! І. Риба меч. І. Ігуана. Бабам. Ї. Їжак. Йод. Єті. Ка. Крокодил. Л. Лев. М. Морж. Н. Носоріг. О. Орангутан. П. Пінгвін. Р. Равлик. С. Слон. Т. Тигр. У.
F. Фламінго. Ха. Хом'як. Це. Сап. Бе. Че. Черепаха. Оп. Ша. Шакал. Ща. Щука. М'який знак. Ведмідь. Ю. Юрок. Яй. Ягуар.